Guillermina Cacique Vence, secretaria general y representante del presidente del CEN. En cumplimiento a sus instrucciones, compañeras y compañeros cenecistas, con fundamento en los artículos 1, 2, 9, 11, fracción cuarta, 12, 13, 14, fracción 5, 15, fracción 2, 3 y 4 y demás relativos de los estatutos de nuestra organización, así como los artículos 1, 12, 13 y 14 del Reglamento Interior de la Confederación, y en cumplimiento a la convocatoria expedida por el Comité Ejecutivo Nacional, me permito realizar el pase de lista a los delegados asistentes a nuestro Congreso Nacional Ordinario 2014. Se encuentran presentes las ligas de comunidades agrarias y sindicatos campesinos de las entidades federativas.